Abih bang met wa, ayŏng adơi met wa, khŏm dŏ ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi tlĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua anŭn hrơi anai lĕ, ta ƀuh laih, ta dŏ hrơi mơgi, tlam mơgi yơh, kơ tơlơi tar ƀar lŏn ala, ană čar kơmar ta, dŏ anih tơjĕ kơ Skă drông ană Ơi Adai trŭn ala. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mă añ lu ayŏng adơi ta prăp met, anai met wa khŏm dŏ ƀuôn sang ta, wơ̆t tơlơi kơnap, wơ̆t tơlơi mơdrŏng sah, wơ̆t tơlơi ƀing ƀun rin, wơ̆t tơlơi rơngot hning. Hrơi jing tŏm hrơi gih ta hmâo pran jua tơlơi čang rơmang, dŏ tơgơ̆n kơ hrơi tơ blan mông laih dơ̆ng ană Ơi Adai trŭn ala. Anŭn tơlơi ană Ơi Adai trŭn ala lĕ abih bang bruă hơnai lĕ ƀing yang sat ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ñu hil biă mă. Hiư̆m pă ñu hil lĕ, ñu ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang mơnuih ala anai thâo krăn Ơi Adai ôh. Hlơi yang sat anai, hlơi găn anai, yua anŭn met wa, tơ kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing grăp hrơi mông, grăp mơnit anai yơh. Mă mơ̆ng lơ 20, truh pă lơ 23 anai. Gih lĕ jing lơ 24. Anŭn đa nao ngă tơlơi hră ih đa. Đa nao ƀuăn krong tơlơi ƀơi să ih đa, đa tơlơi ruă ruê kơ tơlơi, dah kiăng ngui Noel, dŭm čô, ñu dưi brơi ngui, 10 čô, 11 hă. Ƀôdah dưi ngă trại hă, ƀôdah ƀu dưi ngă trại hă. Dŭm ƀing ñu sang jơnum ñu lĕ anŭn, kơnuk kơna git gai kiă kriê anŭn. Mơsĕ anŭn yơh tơ ƀuôn sang ah, tơlơi pơmĭn hiư̆m pă lĕ, Yuan pia tự do tôn giáo, tự do nhân quyền lĕ. Pơ tự do mơ̆, khŏm mă mơ̆ng tơlơi phiăn ñu brơi kah, ih tui ngă. Anŭn đa tơña ră kơmơi ră anai ñu dŏ ƀơ̆ng lui kơ anih, kring plơi kŏ dih mơ̆ dua čô, ƀơ̆ng lui ka ƀu pia klĕ lĕ mơ̆, mơ̆ng hrơi răm brơi ñu mă. Hrơi anai brơi jing lơ 22. Anai lĕ jing lơ 23. Pơ ƀing lĕ rơma čô anŭn gah plơi Hra pia wĭt laih. Mă năm pia wĭt laih anŭn. Laih dơ̆ng gah anih, ƀôn Ling, công an Ea Hiao mă brơi lĕ lơmơh. Anŭn hiư̆m pă ñu mă ƀing anŭn ñu mơtă mơtăn ƀing anŭn ta ƀu thâo ôh jing anai yơh. Sa lĕ ñu ngă mơneč, ñu kiăng ƀing anŭn yơh, ƀuh pô anai nao ngui pơ adih, pô adih nao ngui pơ adih ñu kiăng ƀao tơ ñu mơ̆n. Laih anŭn ñu ta ƀuh klă anŭn ƀing anŭn nao hiư̆m pă lĕ. Ia mơ̆ ñu brơi mơñum hă, ƀôdah ƀañ mơ̆ hă, ƀôdah hŏt mơ̆ ñu brơi djŭp hă. Tơlơi anŭn yơh, ta ƀu thâo dŏ lĕ ôh jing. Tơlơi anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu pô nao hăng mă bruă kơna Yuan tơña kơ anŭn. Tăp năng ñu ngă jrao, tăp năng lŏm ta. Samơ̆ ñu lĕ ñu ƀu ngă jrao ôh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ih ƀuh laih, tơlơi hơdip Yuan, ƀing ih anăm kơnang ôh. Met wa, ană tring. Thâo laih ƀing ih dŏ ƀơi plă tơngan kơ ñu, ƀing ih huĭ kơ djai, ƀing ih huĭ kơ kơnap, huĭ kơ tlaih. Samơ̆ ƀing ih huĭ kơnang tơlơi huĭ mơ̆ ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ ôh huĭ pơplă, huĭ pơplă anŭn djai ih mơ̆. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi kiăng ră tlaih biă, kơ met wa, ană tring, ƀuôn sang, plơi pla. Čar kơmar ta ră anai lĕ abih bang bruă ta thâo huĭ sel, samơ̆ mrô sa tơlơi huĭ lĕ brơi ta thâo. Kiă kriê drơi jăn ta pô biă. Brơi ta thâo huĭ, ta thâo gih wai lăng ană biă, ană čô, kơnung djuai, ayŏng adơi, phung mơ̆ng ană ta, anŭn tơlơi yôm, tơ ta thâo huĭ. Ƀu djơ̆ ôh ta huĭ lĕ lui hĭ ană, lui hĭ čô, lui hĭ bơnai, lui hĭ amĭ ama, lui ayŏng adơi ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ƀing ih khŏm hiăp tơlơi pơpă. Hrơi Noel anai lĕ, ƀu djơ̆ hrơi Noel kơnơ̆ng kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư ôh, tar ƀar lŏn ala arăng tui ngă sa đôč. Samơ̆ tơlơi ngui Noel anai met wa, ih khŏm lĕ tơ ñu. Ngui Noel anai lĕ. Tơdah ih ƀuh mơi soh. Hơget mơi soh mơi djă phao hă. Ƀôdah mơi djă sem gru anai ôh, pơrơyuh mă, tơ să kơ dih hă, kơ mă yơh. Lĕ kơ ñu anŭn met wa. Mơi dŏ anih anai mơi kăn thâo lĕ ră ruai lĕ mơ̆, čuh lŏm kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña rai kơ mơi. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơtam mơtam rai kơ mơi, kơ tơlơi yit lĕ anai mơi kăn thâo lĕ lĕ met wa. Kâo khăp pap abih bang tơ ih. Ƀing ih dŏ plă tơngan kơ arăng. Tui ayŏng adơi mơi anai, mơi dŏ pơ Thái anai hmâo tơlơi rơngai mơ̆, kơ tơlơi mơak mơ̆, kơ tơlơi ngui Noel. Tui hluai, ayŏng adơi ta djru, đa sa kăk, đa dua ha čăp ia. Hmâo ngui ngor, mơñum ia, hơ̆k mơak mơ̆. Pơ met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla ta met, ayŏng ta pă anih čar rơngiao dih, ƀing ñu hơ̆k mơak, ñu hmâo tơlơi rơngai. Ñu hmâo tơlơi rơngai yơh, sa ñu hmâo tơlơi rơngot mơ̆n. Yua kơ tơlơi rơngot. Ñu tơlơi rơngai ñu lĕ rơngot anŭn ataih mơ̆ng ană ƀôn sang. Ataih dăng tơpul ñu mơ̆n, hmâo ñu ôh. Kiăng hmâo gŏp gleh. Kơnơ̆ng hmâo gŏp ñu ƀuh sang jơnum kah hmâo gŏp. Mơ̆ng gleh pơ sang ñu anŭn ta đa dŏ ti ƀang dih, đa dŏ ti ƀang dih. Đa dŏ să anai, đa dŏ să dih anŭn lĕ met wa. Anŭn ñu rơngot mơ̆ kơ hmâo ƀing ñu ruai rơngot mơ̆ ƀu hmâo tôm anai ôh. Đa lu biă ñu pluh pơ sang. Lu mơnuih lĕ tơ kâo hmư̆ ayŏng adơi ră ruai anŭn gah Kuin Brôi lu. Lu mơnuih biă. Anŭn rơngiao mơ̆n anŭn pơtô ta tơlơi tih ƀu tih biă, tih biă anŭn. Sĭ sô ngui, mơak tui lŏn čar ta pô ƀu hmâo ôh. Biă kơ lĕ pơ Thái anai dơ̆ng mơ̆ hmâo mơnuih lu biă. Pơ Thái anai, yua pơ Thái anai kơt mơnuih lu, ñu dŏ sang trŏ mĕt wa, ñu dŏ črih anai yơh. Ƀơ̆ng hơčâo ƀơ̆ng huă anai abih bang ƀơ̆ng hŏm bĭt yơh. Anŭn mơak pơ Thái anŭn. Mơ̆ng đa anai ƀing Canada anai, đa pơ Mi anai ñu dŏ phara phara kơnơ̆ng ƀuh tôm lu lĕ ƀơi sang jơnum đôč yơh, ƀuh sang tôm lu. Ƀơi sang anŏ dŏ kual ñu dŏ anŭn lĕ kiăng hmâo ayŏng adơi ta, wơ̆t ƀăt ƀu hmâo ôh. Anŭn hmâo mơ̆n tơlơi rơngot. Hmâo ih tơlơi rơngai, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă samơ̆ hmâo găp lĕ, mĕt wa. Pơ Việt Nam lĕ hmâo ih găp, hmâo ih phung lu mơnuih. Samơ̆ kơnuk kơna găn lĕ, ƀu brơi ngui tơlơi rơngai ôh. Ƀu kơ mơi tị nạn anai hmâo yơh mơnuih, mơak yơh tơlơi dŏ čang jai kơ tơlơi mơi dŏ kơdŏp čar arăng anai lĕ, čang jai hrơi Noel anai lĕ, hmâo yơh. Samơ̆ lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ ƀu hmâo mĕt wa. Yua anŭn hmâo kơƀah mơ̆ kơ tơlơi anai, ñu hmâo phara phara. Anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn brơi tơ ih ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ah ƀôn sang. Mrô sa tơ ih kơnang Ơi Adai. Mrô dua tơ ih thâo wai lăng tơ ih anăm huĭ ôh. Rơgao đơi. Tơ kơ hmâo lĕ mơ̆ng huĭ lĕ lui hĭ ayŏng lui hĭ adơi ñu ƀu djơ̆ ôh. Lui hĭ ană bă lui hĭ amĭ ama ñu ƀu găl ôh. Huĭ năng huĭ, gưt năng gưt mơ̆n. Thâo laih, ƀing kơnuk kơna lĕ Ơi Adai brơi kơ ñu. Samơ̆ hmâo mơ̆ Ơi Adai brơi lĕ thâo khăp ană ƀôn sang. Yua ñu kơ yua tơlơi hră Rôm črăn 13 ih ƀuh mơ̆, ñu lĕ mơnuih khŏm luă gŭ, khŏm tui gưt kơ phung kơnuk kơna. Pơ jơlan 6 hăng jơlan 7 ñu lĕ gưt năng gưt tui năng tui mơ̆n, ƀu djơ̆ ih tui pơplĕ, tui pơplĕ. Anŭn ñu lĕ ih kơkuh rup trah ih kơkuh mơ̆. Anŭn yơh. Tui kơnuk kơna, thâo lĕ kơnuk kơna hmâo tơlơi dưi. Ñu lĕ Ơi Adai ruah ñu kiă kriê. Samơ̆ ñu lợi dụng Ơi Adai ruah kơ ñu anai yơh, ñu yua kơ bruă lŏn ala. Brơi mơnuih ană ƀôn sang kơkuh kơ rup trah anai. Pơdjai mơnuih anai. Ƀu yơh, nao tơlơi soh, anŭn ih khŏm ngă mơ̆n. Anŭn tơlơi gưt năng gưt tui năng tui, ta anăm hmâo tui pơplĕ, tui pơplĕ ôh mĕt wa ah. Anŭn tơlơi mơi ră ruai biă kơ tơlơi ană ƀôn sang huĭ kơ kơnuk kơna. Abih bang ta ta huĭ sa lĕ, mơi yua kơ mơi huĭ yơh mơi đuaĭ mĕt wa, mơi huĭ kơ djai. Yua kơ mơi djai, yua bruă ta ka ƀu kiăng mơi đuaĭ hlâo. Tơdah mơi dŏ lĕ ñu mă krư̆ ti kâo 10 dŭm thŭn ñu mă krư̆ ƀu yơh. Sĭt ta ƀuh sang anŏ, anai yơh. Kâo ƀuh kâo pơđuaĭ. Kâo đuaĭ kơ kâo thâo mă bruă, kâo đuaĭ kơ kâo thâo mơdah ur đĭ, ră ruai đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Anŭn kơ quốc tế arăng ƀuh. Tar ƀar lŏn ala arăng thâo Yuan prai anŭn. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh lu mơnuih. Mĕt wa jơnum ƀôn sang, dŏ pơ Mi pơdah pơ Mi mơ̆n. Dŏ Campuchia pơdah Campuchia, dŏ pơ Thái pơdah pơ Thái mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm ta pơhiăp anai yơh. Đưm đă ră hlâo tơ mĕt wa khŏm dŏ ơi yă ta đưm đă hlâo. Dŏ pơ dlê ngă phrâo đưm anai djă phao kơtuang, pô phao kơtuang. Hmâo phao lu, hmâo brơi ƀơ̆ng lu, čăp yơh tui yơh blah. Ngă khăn krŭ anŭn. Pơ kơ mơi ră anai hiư̆m pă. Anai či ƀơi phao kơtuang kơ mơi mĕt wa. Anŭn ƀing pôl đaŏ ră anai, phao kơtuang ta lĕ kơ hră anai. Kơ hră anai phao kơtuang ta. Pô hră, kơ hră laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Anŭn phao kơtuang rơnŭk thời buổi 4.0 anai, mĕt wa. Yua dah tơlơi krŭ anŭn lĕ ñu phara phara. Yuan pia chiến lược khác nhau thời đại. Yua dah kơ tơlơi anŭn yơh ta krŭ anai lĕ lu mơnuih hăng tơlơi thưr. Đa lĕ ƀuh ƀu dưi lĕ ta pơhiăp lĕ ta kơ̆ng phao đôč tañ. Samơ̆ tơlơi phao tañ yơh. Samơ̆ tơlơi tañ lĕ ñu ƀu hmâo ôh mơnuih mĕt wa. Hơnai ih ƀuh mơ̆. Lăm hơpuh sang ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, 10 puh sang Yuan. Anai yơh. Lăm 10 puh sang Đêga ta hmâo hơbâo lĕ Yuan dŏ hăng ta. Anŭn ih kiăng phao, dah ih blơi phao ñu mơsĭ anai yơh. Ƀing Yuan sa lôč yơh. Ƀudah ih blơi dêh Yuan mơsĭ. Ka blơi dêh hŏ. Brơi, pơdê ih. Ih rai ih pô, yua ih pô, ăt ih blơi brơi Yuan mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă chiến lược anai lĕ ih kiăng hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi kih kal. Kơnơ̆ng tơlơi chiến lược hăng tơlơi pơđung pơhiăp anai. Pơđung pơhiăp anai lĕ ih khŏm ruah mơ̆n. Dŏ pơhiăp găl, dŏ pơhiăp ƀu găl. Ih thâo laih pơhiăp găl ƀu găl, hơnai ih ƀuh yơh, chiến lược Yuan hơnai ñu hŏk mơak năm tơlơi vấn đề nhân quyền tôn giáo ñu nao. Samơ̆ tơdah ih nao nhân quyền anai kiăng kơ Yuan mơ̆ djă akŏ. Tôn giáo Yuan djă akŏ. Ih ƀuh hmâo tơlơi dưi ôh. Anŭn anai tơlơi hơdră mơneč ta lĕ ta khŏm kual hơjăn. Yuan pia chiến lược ly khai, năm chiến lược kơ tơlơi mŭt tơma akŏ Yuan djă akŏ. Ta khŏm luč prăk ta pô. Tơpul ta nao, ta kiăng nao arăng mă bruă pơkơtan, ta khŏm đĭ dêh ta pô, ia sang ta pô anai yơh. Asơi huă ñu ƀơ̆ng ta pô. Anăm tơkê ôh yua sang Yuan, anăm tơkê ôh asơi huă Yuan, anăm tơkê ôh kơ tơlơi pơhiăp Yuan. Tăp djăp pô. Anŭn kah. Yuan lĕ ñu nao chiến lược, ñu yua chiến trường Liên Hợp Quốc anai hơnai lĕ Yuan ăt nao kơ vấn đề kơ nhân quyền wơ̆t. Yuan nao păng kơ Mi pô phat kơđi mơ̆n. Pơta nao păng kơ Mi phat kơđi mơ̆n. Yua anŭn ta pơdah anai pih păng tôm klôm ayŏng adơi ƀôn sang ƀu yua pơtơr. Grăp mơnit grăp hrơi mông met wa khŏm tŭ ƀôn sang brơi ta ƀuh kơ lĕ anai. Anăm čŭk jơlan ôh. Yua ta ră anai lĕ ta thâo anai tơgơ̆n ôh rem gi, ƀôdah mông tơ mông kơnh, ƀôdah blan tơ blan anăp ta tơgơ̆n thâo. Samơ̆ mơnit mông hrơi, ñu ƀu thâo tơgơ̆n ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Ñu nao, ñu trŭn, ñu dŏng, ñu abih yơh. Mơ̆ng trŭn abih hiư̆m pă, pơpran ta ñu trŭn mă thŭn ta ƀiă rui mơ̆n. Anŭn yơh. Mơ̆ng brư̆ thŭn brư̆ pran ñu dŏng tha tui. Tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu djơ̆ tui. Lĕ pran jua ta rơbat tui mơnam, puai tlao ñu kăn đah, anŭn yơh, ñu dŏng či djai. Anŭn yơh čang či ta ñrăng pral anai yơh, ta dưi ur. Ñrăng pral anai ta tui mơdah đĭ, kơ tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang, kiăng kơ klah kơđi brơi tŭ kual ačan. Anŭn yơh hrơi anai lĕ kơmơi ră ruai tơm sĕ anŭn met wa, kơmơi bơni pih păng met wa khŏm tŭ ƀôn sang. Kơmơi dŏ anih anai, kơmơi mơ̆ng ta kơt ôh čuh lŏm tơ ih, dŏ anih lăm čar Việt Nam, đa rơkơi dŏ sơkrư̆ mơnă, đa dŏ kơdŏp tơlơi tlâo, đa lŏm ta ƀing ih kơƀah. Tơlơi anŭn rơkâo tơ ih kơnang Ơi Adai iâu lĕ Ơi Adai lu, lĕ Ơi Adai brơi. Kơmơi ƀu dưi djru tơ ih ôh, hmâo mơnuih mơkăn thâo djru tơ ih ayŏng adơi met wa. Anŭn Jrai New Free bơni pih păng met wa, khăp ƀing.